Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-agi wwiɣ-awen-d lebrik. Teḥwiǧem daki 250 gram poulet. Poulet ɛla ḥsab lɛyal. Sɛiɣ daki cwiṭ n lemleḥ, ixef n tejɣelt curcuma, gingembre, lkemmun d ifelfel aberkan. Sɛiɣ daɣen daki un yaourt nature, bac ad uqmeɣ la marinade. Ad d-rnuɣ zzit uzemmur, azal n snat n tjeɣlin. Ad rwiɣ kullec. Ad t-ǧǧeɣ ad yecreb. Sima rreɣ i lbaṭaṭa. Ḥwaǧeɣ daki tura, teḥwiǧem daki afermaǧ en portion neɣ des morceaux. Ḥwaǧeɣ daki rebɛa tmellalin. Ḥwaǧeɣ daki nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Daki yiwet n tebwaṭ n ṭṭun, à la tomate neɣ à l'huile, ayen i wen-ihwan. Yakk tura ad gezmeɣ tibṣelt-agi. Sewweɣ daki 700 grammes n lbaṭaṭa deg waman, ɣas lemleḥ. Tt-id-xedmeɣ d la purée. La purée ad s-xedmeɣ di lqaɛ n lebrik-agi. Lbaṭaṭa ad as-xedmeɣ. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Lemleḥ, yewwa di lemleḥ. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n leḥcic. Ad tt-id-heggiɣ. En même temps, tanna ayaziḍ-nni ad t-id-ssewwayeɣ di cwiṭ n zzit s la marinade-nni. Voilà. Atan tura ad d-ddmeɣ adyul, lebrik. Laqent-as ccɣel snat n tewreqtin akka. Sewweɣ-d ayaziḍ-nni. Lbaṭaṭa daɣen ad tent-tewjed. Ad ssuɣ, akka qqaren, yiwen n pusu n lbaṭaṭa. Voilà. Cwiya uyaziḍ. Tzemrem ad tuqmem la viande hachée daɣen. Ad s-d-zzuzureɣ cwiṭ n lebṣel. Ad d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Ad d-rnuɣ le fromage. Wagi ur s-xeddmeɣ ara aṭas parce que d régime. Ad lliɣ cwiṭ le cru akkaki. Ad d-rẓeɣ. Acu kan, xtiṛ timellalin timecṭuḥin. Voilà. t-id-serseɣ tura ad yeww. Ma ad teḥmu, ad teḥmu zzit, ad d-heggiɣ tayeḍ. Deg ula ki pexxam timecṭuḥin, ilaq ad sxedmeɣ akka ki snat. Voilà. Tid-nni n lba, akkenni n farina, tid-nni i imeqqren, tzemreḍ ad tesxedmeḍ yiwet d nnefṣ. Ma d tiki ilaq akka ki, ilaq snat. Meɛdnus. Ad kkseɣ cwiya n wureɣ, ciṭṭaḥ umellal. Le jaune kan. Voilà. Atan rniɣ-d tayeḍ. Tagi ad as-uqmeɣ thon, parce que, voilà, ok, ad tt-yečč mačči d régime. Ameɛdnus. Ad d-rnuɣ ṭṭun. Tzemrem ad tuqmem daɣen azemmur. Tusma kul yiwen kan amek i iḥemmel la farce acu ara s-yexdem. Voilà. Ad d-rẓeɣ tura tamellalt. Ad s-d-rnuɣ d'abord afermaj, le fromage. Akka. Voilà. Ilaq ad ten-id-tekksem akka ɣer papier, iwakken ad yecreb yakk zzit. Voilà, akka. Atan tura lebrik n lbaṭaṭa yewjed. Ad wen-d-lliɣ yiwet n tebrikt iwakken ad twalim zdaxel amek i yewwa. Atan da bḍiɣ-t-id, atan le jaune. Nekk akka i ḥemmleɣ awraɣ-nni ur yettewwa ara. Voilà. Ad teččem complet, akka, bnadem deg-s yakk ayen i iwulmen di ṣṣura. Tella lbaṭaṭa, les protéines, les fibres, yesɛa kullec, il est complet. Yesɛa le fromage, yesɛa. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yagi. Ma teɛǧeb-iken, partagit-tt. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen. S tezmert imensi-nwen.